Mas muam tshuaj mob plab cawv. Ib, soo mob ncauj plab thoj plab. Ob, mob hauv siab kub siab. Peb, mob nrab qaum mob duav. Plaub, ua tsis tau pa tsham plab. Tsib, pab kom tsis qaug cawv. Yog hais tias leej twg xav tau cov tshuaj mob plab cawv ntawm no ces sau ntawv tuaj rau tus fev hu ua Nkauj Dej nyob ntawm ib sab no, los yog hu tuaj rau tus lej xov tooj 0869162447. Sau ntawv thiab hu xov tooj tuaj kuv mam li teb rau nej. Hais nyob zoo, ntawm no kuv yog Nkauj Dej na. Hnub no ces kuv rov qab coj ib tsoom phooj ywg sawv daws nej nrog kuv peb mus thaij nas, thaij video mus ua nam rau peb sawv daws tau saib os. Hnub no no ces kuj yog ib hnub los nas tshaj plaws thiab tsaus fuab thiab ib hnub mus thaij nam npab ôn kawg kiag li na, vim rau qhov tias hnub no los nas thiab peb mus thaij tim lub roob siab siab. Lub roob no no ces lawv hu hais tias roob Dawm Tsov na, ces kuj yog lub roob siab siab thiab lub roob nyob deb deb mas peb mus txhua txhua niaj txhua txhua zaus peb tuaj ces yog kev tsis qias na, kev nws zoo nkauj ces nws tsis nplua ces peb caij xev tuaj xwb na. Tab sis ib nyuag no ces kuj yog hais tias peb caij ko taw, kuj yog hais tias peb caij ko taw tuaj xwb ces ko taw deb deb muaj 5 kais diam ces los av tag thiab sab sab kawg li na. Ib ntsis kuv li mam thaij peb txoj kev uas peb mus thaij nas rau nej saib os. Nws me me thiab nws nplua nplua heev na. Txhua txhua zaug ces tsuas peb caij xev xwb ces mus tib pliag tau 7 fuv 7 8 fuv xwb ces tuaj txog lawm, tab sis nim no ces peb pais ko taw xwb ces mus deb deb muaj li 30 fuv peb li mam pais txog na. Ces tam sim no peb tab tom mus tab sis txog siav li, mus tsis tau li os. Ob peb hnub no ces kuv kuj pom li hais tias hauv peb cov movie na ces kuj muaj ib co phooj ywg coob coob lawv los comment hais tias puas yog hais tias ua lub kuv tuag ces yog kuv tsis ua lawm thiab puas yog ua lub uas kuv tuag no ces puas yog hais tias kuv pais tsev lawm, kuv tsis kam ua nam lawm kuv pais tsev lawm no ces hnub no kuv yuav los teb ib tsoom phooj ywg sawv daws rau nej sawv daws tau paub thiab to taub txog kuv na. Ces ntawm no kuv kuj thov teb rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws paub hais tias kuv tuag li no no ces tsis tau txhais tias kuv yuav pais tsev no. Kuv tuag li no ces tsuas yog hais tias ua raws li hauv sab kis pas uas tij mas kom peb ua xwb na los. Tiag tiag ces peb zaj nam no ces ib los ua txog qhov no ces cia xaus ces kuv cia tuag li no lawm xwb na. Kuv tuag ces tshuav kuv lub taub hau ib ob hnub ces kub tuaj muab kuv taub hau tua ces kuv tuag lawm xwb na. Ho tsis yog hais tias yuav xaus thiab kuv yuav pais tsev os, ho yog li no xwb. Thiab nej nug coob coob hais tias kuv pais tsev no ces kuv teb rau nej hais tias kuv tseem xav xav nyob thiab kuv tseem xav xav ua nam mus rau yav tom ntej. Kuv tseem xav xav caum kuv lub hom phiaj na los kuv tsis tau xav pais tsev na. Thaum twg kuv caum cuag kuv lub hom phiaj lawm ces kuv mam li pais tsev na, vim no ces yog kuv txoj kev npau suav thiab yog kuv lub hom phiaj ces kuv tsis tau xav mus tsev na los. Txawm hais tias tej lub sij hawm yus nyuaj nyuaj siab thiab yus los los kua muag thiab yus li cas los yus pais tsev los yus tsuas pais ib ob hnub saib tsev xwb yus rov qab tuaj lawm ho. Kuv tsis tau so hlo ntawm tij mas no na. No ces ua lub kuv tuag no no ces tsis tau txhais tias kuv yuav pais tsev na, ces nej ib tsoom phooj ywg sawv daws nej nkag siab rau kuv thiab os. Thiab kuv qhia me me rau nej paub hais tias kuv tuag li no no ces ib ob hnub tij mas mus los ces nws yuav tsis pom kuv lawm thiab ib yam li uas thaum uas nws yuav mus ua tub rog na ces peb twb thaij ib qho video uas hais txog thaum uas tij mas yuav mus ua tub rog ces kuv twb tau hais ob peb lo lus tias koj mus tsuag tsuag los tsam ntsis thiab kuv muaj mob tsam ntsis koj los txog ces kuv tuag koj tsis pom kuv, koj los txog ces tsuas pom kuv ib lub ntxa xwb no ces thaum ntawd kuv hais kuv cov lus ntawd ces kuj txhais tau tias ib niag no ces kuj yog kuv tuag li no lawm los ces lawm los mas ces ib ob hnub tij mas mus los txog ces kuv twb tuag lawm ces tij mas nrhiav tsis laib kuv ces nim mas ua dab thiab ua ntau ntau txog thaum ntawd ces nej yeej yuav paub thiab nej yuav nkag siab xwb os ces kuv tsis tau tuag thiab, ces kuv tsis tau pais tsev na no ces kuv qhia tseeb tseeb meej meej rau nej os thiab. Ib nyuag no mus ces ntshe yuav tsis muab kuv lub pai ntxias nyob ntau ntau hauv lawm na. Vim rau qhov tias kuv tuag no ces tsuas txog thaum twg txog tiam ob, tiam ob nkauj nyab plab nyuv ob ces li mam rov qab muab kuv na, tab sis thaum ntawd ces kuv ua txawv txawv thiab ib hais yuav thay đổi tas peb cov phong cách uas tam sim no peb diễn lawm na. Ces muaj ib cov phooj ywg kuj comment hais tias Paj Huab thiab Nkauj Dej lawv tuag ces Kuv tsis xav saib lawm, kuv tsis caum nej lawm. Nkauj Dej tuag ces kuv tsis caum nej txoj movie no lawm. Nkauj Dej tuag ces kuv tsis saib nej txoj nam no lawm. Nkauj Dej tuag ces yuav tsis zoo saib lawm. Ces kuv kuj pom ib cov comment coob coob li no no na. Ces ib yam li hais nyob ntawm nej xwb mas cov uas nyiam peb, nyiam peb los piv txwv caum peb na. Na, yog hais tias cov tsis nyiam los kav liam nej xwb, nyob ntawm nej xwb ces cov kuj nyiam nyiam peb txoj movie no no ces thov ib tsoom phooj ywg uas nej nyiam nyiam txog peb txoj movie no rau rau siab caum seb txog tiam ob nws yuav zoo saib npaum li cas. Ho cov hais tias kuv tuag thiab Paj Huab tuag ces tsis zoo saib lawm ces nej tsis saib lawm ces nej tsis saib los kav liam nej xwb na. Ho cov twg nyiam nyiam saib los rau rau siab caum thiab rau rau siab nias like comment rau peb, peb thiaj muaj dag zog ua movie rau nej saib na. Ces ib yam li hais kuv tuag no ces tsuas tuag hauv movie xwb, saum neej no ces tsis yog tuag tiag tiag thiab tsis yog pais tsev na, ces kuv tseem nyob kuv li no xwb os. No ces kuv tsuas los qhia me me rau nej paub li no xwb, nej txhob comment hais tias puas yog kuv tuag, puas yog kuv pais tsev kuv tsis ua lawm na, txhob comment li no na. Ces li no xwb, kuv yuav tsom peb txoj kev peb mus thaij nam rau nej sawv daws saib tias seb hnub no peb mus thaij nam peb txoj kev yuav phem li cas thiab peb yuav mus nyuaj li cas na. Ces nej pab ntawm no ces nej pab nias like thiab comment thiab đăng ký lub kênh no rau kuv na, kuv li mam tsom peb txoj kev peb mus thaij nam rau nej saib. Nej puas pom tau tias txoj kev nws av, nws qias neeg npaum li no li na thiab nws nplua npaum li no na ces peb tau peb laib taug taw lawm na. Ho lawv cov koj xes ces lawv thiaj li caij xes pais los, tab sis peb cov ntawm no no ces peb tsis koj xes ces peb laib pais taw lauj. Nej puas pom kev nplua tshaj plaws na. Mus thaij nam nyuaj tag npaum no taug kev taw deb li deb li xwb os. Nej saib tus ib phab toj pob no nram hauv, txhub kev tas li. Puas laj taug taw thiab Nheej? Kuv ntshai ntshai ntog tsheb es kuv twb tsis nco qab laj mus tau as. Li ntawd, ntshai ntshai ntog xes yog kev nplua heev li. Kev nplua heev tiag tiag li os. Nej xav tias peb mus thaij nam ntshe peb yuav tau tau zoo thiab yuav laib laib nyob xwb no. Qhov tseeb peb thaij nam ces mus hav zoov hav tsuag, mus deb li deb, taug taw deb li deb xwb os. Laj mus tshaj plaws li lawm, tej kev no nplua li nplua thiab qias neeg li qias neeg xwb na, taug taw deb li deb os, taug taw muaj nees kawg deb kawg li os. Peb taug txog ntua puag tim roob ub thiaj li txog cov chaw zoo nkauj na. Kev mas nplua tshaj plaws li. Mus mas xav ntog xav ntog xav ntog xwb, mus mas ua laus lees no mus tod xwb no. Peb tuaj pem roob no ces kuj yog tias yog ib lub roob uas nws zoo. Ua tus los av tas. Kuv tseem yuav quay cảnh đẹp na ha. Los, twb paub tias kev phem phem tuaj mas tseem rau thaum khwm thiab. Rau thaum khwm mas. Mus tsuag. Ntsaum nyuv xav tawm. Lawv tsis tau dam thiab tab sis nyuv xav tawm. Lawv tseem thaij na, tseem hais ua cas ua ntog nws, nyuv xav tawm ntag. Txaus ntshai kawg li os. Txaus ntshai dhau li os lawm. No ces kuv ntog kuv los av tag, pob tw los av tas li os. Nej puas paub tias peb tuaj txoj kev phem phem no mas kuv tseem rau thaum khwm thiab mas, ua yog zaum no yuav ua li cas. Tsam no tsis tau li, tsam deb li deb li pais txog xwb. Los av tas thiab mas xyov yuav ua cas li os, pob tw mas los av tas. Tsam no kuv txhais thaum khwm ces cuag ib txhais khau, cuag ib txhais khau oom rau mus ua teb xwb lawm. Xav li txhav, tej roob nplej no los yuav kho siab, nyob nuam yaj uv thiab mas. Txoj kev no nplua li nplua xwb, ib tsam yuav cas laj tau tawm los li os. No na, ces peb qhov mus txog ntawm no xwb os, peb tseem ncig mus txog tim lub roob uas siab hlo tseem ntiv tid thiab mas thiaj li txog. Deb tshaj plaws li lawm, nej saib ntawm no mus txog ntua tim lub roob uas tus kaus siab hlo ntawd thiab, deb npaum li cas. Kev mas phem li phem thiab xwb, mus ntaug mus ntaug ko taw los av tas. No, pem no ces cua hlob hlob kawg li na. Nram lub tshav tiaj uas nram ua ces kuj yog nram huyện Phú Yên os. Peb tuaj puag tim lub roob dub dub tuaj tos taw tuaj mas tseem tshuav deb thiab, tam sim no peb tuaj nto saum tiaj roob no xwb tseem tshuav deb deb tom no thiab. Yuav tsum tos taw ib pliag thiab thiaj li txog na. No peb tuaj txog lawm, nej puas pom niam cuag ib niam laus qaib tsau dej tom no. Niam laus qaib tsau dej tom no ces peb tuaj tsim zos na. Tib tsu mus nrhiav. Los los ces ib leeg kaw lub kaus na. Kuv txhais taw. Ob, ib tsam mus tsev kuv. Ob, kuv txhais taw kuv rau thaum khwv no ib tsam kuv tsis ntxuav taw kuv yeej no pw ha, li kiag thaum khwv yeej no pw thiaj rau siab. Thiaj li nyem nyem mas. Ntxhais Kaub hais tau txog 100 txhiab, Ntxhais Kaub qhov 50 txhiab. Nas los thiab ces ib leeg ib lub kaus. Sawv daws hle khaub ncaws sawv sawv na. Hle khaub ncaws sawv sawv yuav hnav khaub ncaws li thaij xaij li los ces kub os. Ntshai Nkauj Ntsuab kuj tau qa tag nyuam qhuav ntxuav tag os. I'm so sorry. I'm so sorry. Tsis zog tias ib cev khaub ncaws tsis zog hnav ib ob tuam li no. Puas tau nce ib lub hlis dab zaum dej, ib lub hlis thaiv ib cev khaub ncaws xwb. Tsw qaub tas npaum ntawd yog mas. Peb tuaj nas los los ces kuv thiaj thaij tsis laib rau nej saib os. Tam sim no ces kuj yog tias nas tsis los lawm na, ces peb twb tsis tau mus tsev thiab, peb mus thaij me ntsis rau tim no. Peb mus thaij Maum Nrhees thiab Av Kub thiab Tswv Zos niam Tswv Zos lawv ob peb lub rau seb peb yuav pais tsev ces peb mam mus na. Tam sim no foob qha lawm mas zoo nkauj tiag tiag li lawm. Tab sis txog txog siav li, tsis tau li. Puas sab niam Tswv Zos? Sab thiab. Puas ntub? Los nas koj puas ntub? Rhuav hauv nab ris. Qhov twg zoo nkauj heev os, tim muaj nplej ntau ntau zoo nkauj heev. No na, ces kuj yog hais tias tuaj txog ntawm daim nplej no lawm. Nej puas paub hais tias saib daim nplej no mas kuv nco nco tsev li os, nco nco txog kuv niam kuv txiv. Tsis paub niam thiab txiv lawv ua teb li cas lawm. Tsis paub hais tias lawv nyob tsis, lawv ua noj ua haus li cas lawm os. Ces kuj yog hais tias kuv kev tuaj kev thaij video ces lawv tsis tos kuv lawm na, ces kuv mam li dhia dhia mus caum lawv. No na, ntawm no mas laj cua tshaj plaws thiab zoo nkauj tshaj plaws na. Ces hnub no peb mus thaij video li no xwb os, pais pais nej os, lwm zaus kuv li mam mus thaij dua thiab zoo dua zoo saib dua rau nej sawv daws tau saib na. Nej puas khuv saib video no ces pab nias like, comment, chia sẻ, đăng ký kênh rau kuv, kuv thiaj li muaj zog thaij video rau peb sawv daws tau saib os. Bye bye nej os.